Nkulunkulu ngeke akunike intfo noma akutfume intfo latiko kutsi ngeke ukhone kuyenta. Futsi Nkulunkulu ngeke akubite akuhambise la ati khona kutsi utawucwila. La Nkulunkulu akubite kutsi uhambe khona njengaPhetro, Umsa wakhe utawukwenta ungacwili. La Nkulunkulu akutfuma kutsi umentele kona njengaMariya, Moya wakhe loNgcwele utakunika emandla ekutsi ukwente loko lafuna kutsi umentele kona. Nkulunkulu akafuni kubukisa ngawe, akafuni kuhlazisa ngawe, Umsa wakhe utakusita. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Encwadzini ya-Exodus sahluko 23 livesi laka-29. Ngingeke ngitikhiphe tonkhe ngamnyaka munye, ngobe nangingenta njalo, lelive litawube seliba sikhotsa, netilwane tesiganga tandze bese tiba yingoti kini. Nkulunkulu utsembisa sive sakhe, utsembisa la, labangebakhe. Loku lamuhla ngingatsi utsembisa wena, ukwetsembisa nayi iKhenani. Utsi-ke kulesive saka-Israyeli, utawakhokha ema-Amori nemaHethi mawucala kuvesi 20 wehle nendzaba. Utawukhokha emaHethi, akhokhe emaPheresi, akhokhe emaKhenani. akhokhe nemaHivi, akhokhe nemaJebusi, kuze lelive litoba lale, lalesi, la, la, lalesive sakhe, kuze kutsi leKhenani batoyitfola. Utsi Nkulunkulu utabakhokhela letive letikuyo nyalo. Kepha Nkulunkulu utsi ngeke akwente konkhe kulomnyaka. Ngalamanye emagama, Utsi ngeke akwente konkhe ngamnyaka munye. Loku kusho kutsi Nkulunkulu utsi nitawulindza. Ngesikhatsi ngingabakhokhi akusho kutsi ngite emandla noma angifuni noma ngiyehluleka. Kepha lokutsi ngingabakhokhi nganyaka munye ngentela nine. Ngoba mangingabakhokha nyaka munye nisete emandla, nisengakandzi ngalokwenele, kutsi lelengitaninika kona nikhone kukuphatsa kahle, funa bese lenye indzawo manginika yonkhe nyalo, bese kungena kuba netilwane. Sihlobo sami, angati tintfo takho sewutsenjiswe kangaki, kumbe nakulomnyaka nawe utetsembisile, wetsenjiswa, kwatsiwa lomnyaka lo ngumnyaka wakho. Ngeke ngikuphikise, ngeke ngiphikise muntfu, kepha ngicela kukunika naku. Kukhona sikhatsi la atsi Nkulunkulu, yebo, tintfo takho tikhona, kepha ngeke ngikunike tonkhe kanye kanye kulomnyaka. Hawu, Nkhosi, Mosi mine ngitawutfwala tintfo letinkhulu. Atsi Nkulunkulu, cha, mangingakunika tonkhe letintfo titaba yingoti kuwe, ngoba usete emandla, usete ingcondvo, usete moya locinile wekutsi ungatetfwala. Nkulunkulu kusho kutsi umusa wakhe usebenta tintfo letimbili. Kwekucala, usebenta kutsi asinike ngalokwanele loko lesingakutfwala kungabi yingoti kitsi. Kwesibili, umsa waNkulunkulu usebenta kutsi angasiniki tintfo letitaba yingoti kitsi, hhayi ngoba angafuni, hhayi ngoba angakhoni, kepha ngoba ubonelela tsine. Yebo, umnyaka wakho umnyaka wami, kepha ngicela kusho, noma ungasho 100 times, kepha kunetintfo uNkulunkulu latsi ngeke ngikunike tona kulomnyaka ngoba titaba ingoti kuwe. Ngako-ke mbonge noma tintfo uyatitfola kulomnyaka noma utitfoli, solo kusebenta umsa wakhe. Amen.